Үтүө күн үмүтүнэн саха саргытын салайбыт, урааҥхай уйата буолбут төрүт сирбит дьоһун-мааны дьоно уонна күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт! Бүгүн Хаҥалас улууһугар сүргэни көтөҕөр ураты, төрүт ааппыт төннөрүллүбүт бэлиэ күнүгэр, үйэлэри уҥуордаан номоххо киирбит Ытык Куллаты сиригэр сүдү суолталаах тэрээһин кыттыылаахтарыгар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Добрый день, уважаемые земляки, дорогие гости! Сегодня, 16 октября, мы отмечаем одну из важнейших дат в истории нашего района – День возвращения исконного наименования Хангаласскому улусу. Именно в этот день, 16 октября 1992 года, постановлением Верховного Совета Республики Саха-Якутия Орджоникидзевский район был переименован в Хангаласский улус. Хаҥаластар дириҥ силистээх баай историялаах дьоммут. Хас биирдиибит хааммытыгар өбүгэбит тыына, кута-сүрэ, айылгыта үгүс үйэлэр тухары уустук былдьаһыктаах да кэмнэргэ ытык өбүгэлэрбит айан хаалларбыт үтүө үгэстэрэ, майгыта, тулуура-дьулура иҥэн сылдьар. Хаҥалас төрүт аата төннөрүллүбүт дьоһун дьоро күнүгэр саха омугу биир сомоҕо улуу илгэ сирдээбит, Хаҥалас уустарын аҕа баһылыга Тыгын Тойон аатын үйэтитэр уонна Хаҥалас улууһун номоххо киирбит бастыҥ чулуу дьонугар Маһары Баһыакапка, Соппуруон Сыраанапка, Ылдьаа Саадырыҥҥа өйдөбүнньүк бэлиэтин туруорар өрөгөйдөөх күнэ үүннэ. На древней Хангаласской земле происходили важные исторические события. Родились и выросли выдающиеся личности, достигшие уровня известных государственных деятелей и просветителей. Сегодня, в эти торжественные минуты, мы становимся свидетелями и участниками волнительного, важного, знакового события – открытия памятников нашим прославленным историческим личностям. Бу өйдөбүнньүк пааматынньыктар Куллаты сиригэр турбуттара ураты суолталаах. Саха норуотун ааспыт историятыгар Куллатыга тэнийэн олорбут хаҥаластар сирдэрэ-уоттара биһиэхэ барыбытыгар ытык, харыстанар кэрэ миэстэнэн буолаллар. Биһиги өбүгэлэрбит сахалар Куллатыга 15 үйэттэн ыла олохсуйбуттарын история кэрэһэлиир. Манна соҕуруу Ытык Хайанынан Куллаты үрэҕэ уонна Өлүөнэ өрүс утарыта көрсүһэн холбоһор сиригэр өбүгэлэрбит хаҥаластар тойон уустара уутуйан тарҕанан олорбуттара. Кинилэр аҕа баһылыктара Тыгын Дархан олоҕо мантан саҕаламмыта. Бу Куллаты сирэ 16 үйэ маҥнайгы аҥарыттан улахан улуу ыһыахтар ыытыллар сирдэринэн буолбута. Живописная местность реки Куллаты, несущей свои воды вдоль подножия священной горы по восточной окраине и впадающей в великую реку Лену, местность известна археологическими находками эпохи неолита и как место стоянки якутских предводителей. На территории местности установлен могильный камень, найденный и поставленный в 1878 году. На камне была высечена надпись, заключающая родословие Начиная от общего предка якутов Илляя, памятный камень считается данью уважения роду великого Тыгына. Төрүт саха сиэринэн бу ытык Куллаты сиригэр үктэнэн туран, үрдүк айыылартан көрдөһөн, алгыс сиэрин-туомун толоруоххайыҥ. Алгыс сиэрин-туомун толоруоҕа Хаҥалас улууһун олохтооҕо алгысчыт Никодим Христофорович Исаков уонна дьөһүөлдьүттэр норуот эмчитэ Варвара Михайловна Протодьяконова алгысчыт алгыстаах. Убаастабыллаах ыалдьыттар Ытык Хаҥалас дьонноро эһини барын бүгүн үтүө күнүнэн барыгытын эҕэрдэлээн туран Ытык кылгас киһи тыл этиэм. Бу алгыска кэлбитим улахан махталым Улуу Айыына Владимир Алексеевич Кондаковка. Кини бу Саха сирин ассоциациятын улахан туга норуот эмчитин духовноһын аарайы итэҕэлин үөрэтээччитэ этэ. Кини мигэр элбэх сылларга үөрэтэн, сэттэ сылы үөрэнэн, билигин барыта холбоо 21 сыл буолла. Аар Айыы итэҕэлин үөрэҕэ Олох уһуннук бара турар. Ытык Хаҥаластар биһи улахан аар айыы итэҕэллээхпит. Ону дьон-сэргэ бары билиэхпитин наада, үөрэтиэхпитин наада. Бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр өбүгэлэрбитин кытта ситимнээн турабыт. Улуу сылбыт Айыы Ойууна бу миигин үөрэтэн бу Ытык Хаҥалас сиригэр-уотугар Нөҥүкү буоллун, Өктөм буоллун, Дьэр нэһилиэгэ буоллун, Төхтүр нэһилиэктэрэ буоллун барытыгар алгыстар түспүттэрэ. Бу улахан үрдүкү күүстэргэ үҥэр сүгүрүйэр алгыстар этэ. Ол алгыстарбыт дьайыыта түргэтээн бу биһи ытык дьоннорбутун, улуу дьоннорбутун, Дыгын Дарханы, улуу киһини Маара Баһыыкабы, улуу айыы киһитин Софрон Сыраанабы, улуу айыы киһитин Саадырын Ылдьааны, бу кинилэр аар айыы итэҕэллээх улахан улуу дьоннор буолаллар. Ол кинилэр сырдык ааттарыгар кинилэр өйдөбүллэри ханаан тураммыт бүгүн бу аар айыы итэҕэлин алгыстарын үрдүкү күстэрбитигэр үгэс сүгүрүйэн көрдөстөхпүт буоллун. Үрдүк таҥарабыт үрүн аар тойон. Үтүө хараххынан көрөҥҥүн алҕаа силэ. Күҥҥэ тэҥнээх күлүктээх сиргэ олорботох күн күбэй хотун, көмүскэ хараһый. Олгуллубат ыйаахтаах оҕолаах Одун хаан, Сыылаах чиҥ ыйаахтаах Чыгыс хаан. Үтүө оҥоһуута, үтүө ыйаахта айын тутун. Дьылҕалыыр дьылҕа, дьылҕа тойон, үтүөнү дьылҕалаа. Сүллэритин доҕуоллаах сүүнэ күүстээх сүн дьааһын тойон, алыастаа, арчылаа, араҥаччылаа. Улуу таҥарастар, улуу таҥаралара хомпоруун хотой айыы, өрүскэ хараһый. Кырыылаах остуолба кырылаччы сутааска кырылаччы суруйал уһун дьурантаайы, уһун суругу суруй. Уол таҥаралара уорадаах күрүө дьөһөгөй уруйдаах күүһү. Абыраллаах атыылаах аламалассан хотун, уйгу быйаҥынан, үс үтүөгүнэн күндүлүү тур. Алгыстаах ахтар айыыһыт, имэҥнээх эдэр ийэсит. Ахтар айыыта айхаллаа эдьиҥ ийэхсит аҥардэс. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күнү дьонноро, кыһыах билэ үөскээбит күндү чат дьоннорбут. Арай итэҕэллээх хаҥаластар биир санаалаах буолан, биир түмсүүгэ түмсэн, ол хаҥаластар уһун уһунан тэнийэн олороммут, бары бииргэ түмсэммит, арай итэҕэли ылынаммыт, үөрүөххэйин, сайдыаххайын, үрдүккэ, сырдыкка, үчүгэйгэ, кэрэҕэ тардыһыаххайын. Бу бүгүҥҥү улуу дьоннорбутун ааттаан тураммыт, улуу ааттарын уруйдуубут, албан ааттарын айхаллыыбыт, сүдү бэйэлэргэ сүгүрүйэбит. Улуу Айыы киһитэ Дыгын Дархан, Улуу Айыы киһитэ Маһары Баһыыка, Улуу Айыы киһитэ Сахарол Сырана, Улуу Айыы киһитэ Саадырын Илья. Бу биһиэхэ бүгүн улахан өйдөбүнньүк буолар, кинилэр куруук биһигини алгыы-силии, арчылыы-араҥаччылыы, көмүскүү, харыйа турдуннар. Хаҥал хаҥаластар аҕай итэҕэйбитин билэн-көрөн, үүнэн-сайдан, кэчээриччитарбыт аҕай итэҕэллээх, кэрэ айылҕалаах, үрдүк өйдөөх-санаалаах Өбүгэлэрбитин кытта ситимнэһэн үөрүөххэйин, сайдыаххайын. Бары алгыһы ыланаммыт, уруй күүһэ уруйдаатын, алгыс күүһэ алгыстаатын, арчы күүһэ арчылаатын, араҥаччы күүһэ араҥаччылаатын, саҥа үүнэр сардаҥа сардаҥата тыктын, сандаарыйа күүһүрдүн. Саҥатта кыайа туттун, Өҥөттө баһыйа турдун, эргэтээҥи өрүс суола буоллун, эргэттэ тирэх буоллун, саҥатта сайдыы суолугар тиийдин. Дом, дом, дом. Аал иччитэ Хахай саҕынньах, хардаҕас мас аһылыктаах, дүҥ мас этэлээх, харчы сото, күл сорҕон, күөнү көҕөрчөр, күмэр сыттык, күлүм чаҕылдьыным күндү көмүскэлэ, хатан тэмириэтин эккэм, бэттэх мичиккин, үөр-көт, аһаа дьалбарый, хоммут уоскун хоннор, өрөөбүт уоскун үһүл, үтүө быһыынан билин, көрдөрүүгүн ылын. Аал уутун иччитэ. Күн сирин дьонун арчылаа, айыы дьонун абыраа, көмүскээ хараһый. Саҥа күндүлээн Сылгын Орто дойду улуу хотуна, томто холоос түөстээх, толуу хаан бэйэлээх, илбиргэстээх иэдэстээх эйэҕэс үтүө майгылаах, салбырҕастаах таҥастаах илин-кэлин кэбиһэрдээх, уһулуччу киэргэллээх уһун ыар сыллаах, аан дойду араллаан иччитэ, аан олохчо хотун, атыннык эттэххэ, аан алыы хотун, бэттэх үчүк гын. Үөр-көт үтүө хараххынан көрөр сылаас тыынынан билин. Аан охсо хотон ааһан иһэҥҥин бу түннүккүн арчылаан арҕаччылаан аас дуу. Барылаах баай байанай Сэттиэлэртэ ситэрэ бастыннара, ортотугар аан дойдуҥнаах кыахтыыргын уһулуччу хомунна. Бойум булду уһулуччу киэһэ оллон аҕалан тоҕургура киллэрээччи, күлүүтэрэ киллэрээччи. Байым тутуу барга биһиги бастыҥ үтүө бэйэлээҕэ барыылаах баай байанай. Улуу тыан уостун сүппэтин, харах тыа харамайа үксээтин, булуу сири бурду улааттын, кэрии тыа кэрэмэһэ элбээтин, тоҕой тыан тоҥу булдунун диэн. Бу баай байанайбыт күндү туулаах эттэр улахан буккулан дьону-сэргэҕэ күндүнү ирээттии турдаҕын буоллун, булдун астык алгын быстыбатын. Үөх иччилэрэ үөх буоллахтайын. Улуу ууларбыт уорсан сүппэтиннэр, үлүм дьирим ууларбыт күлүмүрдүү сүүрдүннэр, көмүс хатырыктаахыбыт кэбэсоку үксээтин, күндү балыкпыт куруутун элбээтин. Уйгу быйаҥынан, уос тоҕо таһынан, улахан булдунан дьону-сэргэни аһат, кыраны кыамматы сэбиэлээ. Үрүҥ тыын өрүһүлтэтэ буол, хара тыын харалтата буол, улуу халлаан уостубат күүһэ уларгын ыраастаатын, илин халлаан киит гына илгэтэ илгийдин, уйгу уйан үрдээтин, эн-тот үксээтин. Улуу Туймаада иччитэ, оһуордаах-мандардаах, ойуулаах таҥастаах Улуу Тунах Хотун, саргылаах сайсары иччитэ Сарыаллара Хотун, бэттэх мичик гынан үтүө быһыытынан биллэн алгыспытын ылынын. Ытык Хаҥалас Силиин улууһун Эркээни хочотун иччилэрэ, Төхтүр нэһилиэгин иччилэрэ, Түөлбэлэрин иччилэрэ, Ытык сирбит кулат иччитэ, бу өйдөбүллэр иччилэрэ, бары бэттэх буолун оттоммастар иччилэрэ. Ытык хайаларбыт инчилэрэ, улуу эбэлэрбит инчилэрэ, туох баар үтүө иччилэрбит бэттэх буолан, үөрүн-көтүн, бүгүҥҥү үтүөкэннээх өйдөбүнньүкпүт дьоннорбутугар алтыстаан арчылаан аастахха буоллун дуу, бу өйдөбүл дьоннорбут биһиэхэ куруук күүс-көмө буоллуннар диэн туран баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна бүгүҥҥү үтүөкэннээххин бүтүн иччилэргит, алтыспытын ылынарбыт, уу хаҥалас, халыҥ хаҥаластары куруук арчылыы-араҥаччылыы, үүнүү-сайдыы, кыайыы-хотуу ситиһии кэлэ турдун диэн. Бу күнтэн ыла Ытык Хаҥаласпыт аартыгы суола аһыллан, үрдүкү күүстэргэ киһини куруук көрүстэ, алгыы силии арчылыы арҕаччыы турдуннар. Кэнчээри ыччаттар буутуһун дьоллоох олохтоннуннар, үүннүннэр, сайынныннар, үтүөҕэ-кэрэҕэ сырдыкка, үрүҥҥэ тардыһа турдуннар. Алгыс баһа арыыланнын, дом. дом, дом. Өрө үүнүксээтин, өрөгөй талаан үрдээтин, улуу тула хоруйданнын, хоруй туску буоллун. Уйгу уйан үрдээтин, уруй-айхал түстэннин. Үөһээртэтин үтүктэн, үрдүк түүллээх үрүн аар тойон үтүө хараҕынан көрдүн. Үгүс элбэх үлэргэ үрдүк дьолу түстээтин. Үөһэ аар айыылар. Дьыл хараххытынан көрөн, айыым дьонун алгыы сии турун. Айыым дьоно, алгыы сиир аан дойдуга, ааһар үгүс сылларга, аар айыылар амарах алгыстарын аҕалан, атааннаах үрдүк дьаһаллаах анаатаҕым буоллун. Орто тутулраан дойдуга, олох огдолуйар сүппэтигэр, улахан олох ыйааҕы оҥорон тутан оҥордоҕум буоллун. Уруй, уруй, уруй! Уруй айхал, уруй тосхол, уруй, уруй! Алгытыа махтал, алгыһын барыгы тиийдин, бүгүҥҥү дьокунаахха үтүгэр улуу дьоннорбут кырдьыкка үрдүккэ сирдии турдуннар. Идея установки памятника Тыгыну, легендарной исторической личности, была инициирована общественностью УСА Республики более десятка лет тому назад. В свое время даже объявлялся конкурс на лучший эскиз памятника, где были представлены несколько вариантов, выполненные известными скульпторами, но по ряду причин проект не был реализован. И вот, сегодня настал тот день, когда мы станем свидетелями этого поистине исторического события. Проект реализован Покровской детской художественной школой. Директор Харитонов Александр Васильевич, заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия. Автором эскизов бетонных скульптур и их создателем является преподаватель Покровской детской художественной школы, член Международной федерации художников Андреев Алексей Евгеньевич. Большую помощь и участие в сотворении скульптур оказал Прокопий Ефимович Федоров, член Творческого союза художников России. При создании эскизов были изучены исторические справки, проведены консультации с известными краеведами УЛУСа. Отличительной особенностью памятников является то, что данные скульптуры изготовлены не из привычного материала бронзы, а из бетонной смеси на железных каркасах. Следует отметить, что предшествием создания бетонных скульптур стал Республиканский фестиваль бетонных скульптур ТАСС УСФест 2023, проходивший в селе Кюрдем, который стал знаменательным событием в культурной жизни не только УЛУСа, но и республики. Саха омугун төрүттээбит сүдү дьоммутун ытыктаан, өбүгэлэрбит хаҥаластар тойон уустара уутуйан тарҕанан олорбут ытык Куллаты сиригэр Тыгын Тойон аатын үйэтитэр уонна Хаҥалас улууһун чулуу бастыҥ дьонугар Маһары Баһыакапка, Соппуруон Сыраанапка, Ылдьаа Саадырыҥҥа өйдөбүнньүк бэлиэлэрин арыйар өрөгөйдөөх түгэнэ тосхойдо. Почетное право открыть памятник легендарному хангаласскому князцу, первому средневековому правителю якутского народа Тыгыну предоставляется главе муниципального района Хангаласский улус Сергею Геннадьевичу Гребневу. Доктору исторических наук, главному научному сотруднику Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской академии наук Андриану Афанасьевичу Борисову. Краеведу, почетному гражданину Тюхтюрского наслега, потомку рода Тыгына, Ильину Николаю Семеновичу. А почетное право открыть памятник легендарным историческим личностям Мазары Базекову, Сафрону Саранову и Илье Шадрину предоставляется Антонову Анатолию Петровичу, председателю районного совета депутатов, внесшему весомый вклад в увековечивание имени Сафрона Саранова. Галине Ефимовне Шадриной, краеведу, почетному работнику профобразования Республики Саха-Якутия, прямому потомку Ильи Шадрина. Егору Васильевичу Исакову, проработавшему с 2020 по 2025 год главой Жерского наслега, внесшему большой вклад в возрождение имени и увековечивание жизни и деятельности Мазарея Бозекова. Алексею Евгеньевичу Андрееву, преподавателю Покровской детской художественной школы, члену Международной федерации художников, автору памятников. Орун буоллун, айхал буоллун, саха омугун сомоҕолообут, илии-эйэни түстээбит, сотуллубат сурахтаах улуу тыгын тойоммутугар уонна саха былыргы историятыгар уһулуччу суолталаах чулуу дьоммутугар! Ол темерлы. Здравствуйте. Андрей Ильич. Гребнев. Гребнев. Николай Семенович, ити истэҥ эҕэрдэ өбүгэлэр памятник арыйбыт кэлдэ. Бэт, наача ити. Турун эрэ, бииргэ турун эрэ. Таһааран, таһааран кэлин. Вячеслав Петрович! Петрович! Кэлэ кириэххэ Эй, Вячеслав Петрович! Хаҥалас аатын тохтообут дьоннор дьэ. Александр Гаврильевич им баар айтыллар начи булуй. Хаҥалас улууһун холбоһуктаах хорун толоруутугар саха ырыата Алампа матыыбыгар Алампа тылларыгар Василий Протодьяконов матыыбыгар саха ырыата. Эскиз памятников был задуман так, что на священную долину Эркены. Со стороны востока, откуда восходит солнце, у стелы орла тотема хангаласцев, гостей, прибывающих на историческую древнюю хангаласскую землю, встречает легендарный Тыгын-Дархан на своем боевом коне. Его батас в правой руке опущен. Это символизирует умиротворение, призывающее к миру, добру и единству. Перед ним на одном подиуме стоят фигуры потомков Тыгына, известных личностей из хангаласского рода Мазары Базекова, Сафрона Сыранова и Ильи Шадрина. В купе один они составляют единый комплекс памятников, связанный с историей не только Хангаласского улуса, но и республики. Памятники выполнены из арт-бетона на железном каркасе и покрашены специальной краской. Высота памятника Тыгына с постаментом составляет 4 метра 30 сантиметров. Отныне это священное место станет местом преклонения нашим легендарным предкам на многие века. Слово предоставляется главе муниципального района Хангаласский Улус Сергею Геннадьевичу Гребневу. Раз, раз. Добрый день, уважаемые жители Хангаласского района, Улуса, дорогие гости от администрации Хангаласского Улуса, от себя лично разрешите поздравить вас с нашим значимым днем, да, для Хангаласского Улуса. Сегодня день возвращения исконного названия Хангаласский Улус. Действительно, очень символично, что в этот день мы открываем памятники нашим историческим личностям, нашим вдохновителям нашей земли хангаласской. Это Тыгын-Дархану, это Мазале Базекову, это Сафрон Цыранову, это Илье Максимовичу Шадрину. И в этот день действительно я благодарен составителю, автору наших памятников. Это Андрееву Алексею Евгеньевичу и Харитонову Александру Васильевичу. Все мы знаем, что Алексей Евгеньевич преподаватель художественной школы Покровской и член Союза, Творческого союза художников России, член Международной федерации художников. Очень отрадно, что сегодня мы открываем в этот день. И действительно, Алексей Евгеньевич глубоко и искренне, да, внес как раз вот это символичную дату, действительно, вот это открытие наших памятников. Отныне, спускаясь на нашу долину, долину Иркени, нас будет приветствовать на своем коне Тыгын-Дархан, сам легендарная личность нашего района, да, и отрадно, что будут и также встречать наши прародители, можно сказать, нашего Хангаласского улуса. Ну и, конечно, встречать гостей и наших хангаласов будет наш тотем Орел. Орел, который мы все видим, что он как раз стоит на взлете, как наши родители, как наши отцы, прародители, которые стремились к лучшему. И действительно, наши хангаласцы всегда восхваляли якутскую землю. И думаем, что эти памятники станут не только нашим данью уважения, да, но и, конечно, будут символом, символом воссоединения, символом мощи, символом действительно нашей гордости земли Хангаласской. Разрешите в этот день поздравить всех, пожелать самое главное здоровья, самое главное процветание нашему Хангаласскому улусу. Я думаю, что мы должны вместе с вами сделать очень многое для нашей земли Хангаласской. Всем здоровья, благополучия и мирного неба над головой. Уруй! Айхал! Благодарность главы муниципального района Хангаласский улус вручается Харитонову Александру Васильевичу, директору Покровской детской художественной школы, за инициативу и активное участие в реализации проекта по увековечиванию памяти исторических личностей, вклад сохранения исторической памяти и в связи с днем возвращения исконного исторического наименования Хангаласскому улусу. Благодарность главы муниципального района Хангаласский улус вручается Андрееву Алексею Евгеньевичу, преподавателю Покровской детской художественной школы, за высокий профессионализм при создании скульптурной композиции «Вклад в сохранение исторической памяти» и в связи с днем возвращения исконного исторического наименования Хангаласскому улусу. Благодарность главы муниципального района Хангаласский улус вручается Филиппову Андрею Афанасьевичу, сварщику, за высокий профессионализм, качественное выполнение работ и в связи с днем возвращения исконного исторического наименования Хангаласскому улусу. А теперь слово предоставляется заместителю председателя Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия Афанасию Семеновичу Владимирову. Убастабыллаах Хаҥалас улууһун аҕа баһылыга күндү Хаҥалас дьоно-сэргэтэ, биир дойдулаахтарым хаҥын хааластар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эһигитини барыгытын Ил Түмэн аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитис истинник аат-далиирбин көҥүллээн. Уважаемый глава Улуса, дорогие земляки хангаласцы, сегодня мы все здесь, разных возрастов, из разных наших наслегов, с города Якутска, приехали, чтобы отметить исторический день, день возвращения исторического названия нашему Хангаласскому улусу. И в этот день отрадно, что мы открываем памятники нашим славным предкам, предкам, которые позволили нам жить на этой земле, любить эту землю и созидать. Мы говорим, что человек живет, пока его помнят. Так вот, имя Дыгына сегодня еще яркими красками мы услышали. Благодаря нашим творческим людям, благодаря нашим, нашему научному сообществу, те, кто могут написать в ярких красках, нарисовать в картинах. И, конечно же, сегодня, как Алексей Евгеньевич Андреев изваял из металла, бетона, камня наших предков Дыгына Дархана, Назары Бозекова, Сафрона Сыранова и Илью Шальвина. Я желаю, чтобы мы помнили свою историю, могли сами творить историю, жили в мире и согласии, созидая новые-новые проекты во имя будущих хангаласов. Еще раз поздравляю всех с этим знаменательным днем. Желаю вам здоровья, счастья, мира и благополучия. Хаҥаластарга! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Молодцы! Благодарность заместителя председателя Государственного собрания Ил Тумена Республики Саха-Якутия вручается Андрееву Алексею Евгеньевичу, преподавателю Покровской детской художественной школы, члену Международной федерации художников, автору памятников, за активное участие в сохранении культурного наследия, высокую ответственность и творческую работу по созданию памятника выдающимся историческим личностям Хангаласского улуса. Тыл барар кыраайы үөрэтээччигэ Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕугар Тыгын сыдьааныгар Николай Семенович Ильиҥҥа Биир дойдулаахтарым уонна ыалдьыттарга бу бу бүгүн Эркээни Надя хочотугар тэкэлэммит бу биһи төрүттэрбитигэр Тайыдыгын Дархаҥҥа, Маара Баһыйыкапка, Софрон Сыранапка уонна Надя Шадрин Ильяҕа памятник туруордубут. Ону мин бу, бу бүгүн биһиги Хаҥалас буолбуппут тайы туһунан кэпсиэм уонна Хаҥалас хаһан баара бастакы этэ. Бу билиҥҥи туохха көрдөхпүнэ интернетинэн игин үөрэтэбит. Мин кыраайы үөрэтээччи буоламмын Бу Ленские столбы аан маҥнай ууттан бултайбыта 400 миллион миллион сыл анараа өттүгэр тахсыбыта. Онтон ылана бу бу билигин бу биһи манна райотыгар сирбитигэр 1900 сүүрбэ 20 сыллаахха Гаврил Васильевич Кристофонтов бу Хаҥаластар хантан Хаҥаластар диэбэт кини сахалар хантан да ньадьыттарыттаахтарын үөрэтэ таххыбыта уонна бу Надикулдатыттан ол бириэмэҕэ бу 2 миллион 200 сыл сыл анараа өттүгэр киһи үөскүөҕүттэн бу сиргэ дьоннор үөскээбиттэр диэн нэдиэлэ хаастаабыта Уонна манна ол ол бириэмэттэн дьэ биллэн киирэн барбыта бу Түөкүйэ мыраан диэн ол турар. Ол ол нэдьэ Түөкүйэ набырааҥҥа нэкиини нэкистиир нэдьэ сирдэригэр нэсиптэригэр бу Шадрин Ион диэн тааска хантан нэдьэ төрүттээхпитин нэдьэ суруйбутун булан онтон ыла дьэ бу Бу биһи найда сахалар ол хантан да төрүттээхпитин дьоһунбута. Онтон Здорово. Көстүбэтэх миллион сыл буолла. Видео уһулуннун. Ким? Ким? Алексей Павлович Калантиков. Здорово. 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 Уһулу здорово. Барыта лахтаарабын. Эн бэйэҥ хата мнениеҥ этэр эрэ. Үөрэтэн көрөн баран бу бэй 15 үйэҕэ мунньан дархан манна найсахалары нэдьэтэриттэн киирэн барбыта диэн. Ол курдук уонна бу бүгүн биһиги бу Здорово, молодец, олох Барытыгар бааргын олох молодецтаргын олох. Наачайдык. Барыта кэминэн уһула Аха. Онно туохтан найдьысылларынан архивтан найдьысарыллар найдьысылларынан куудук сиригэр добдурҕа кэмигэр күн сирин көрбүтэ диэн буолар. Онтон болотна бу найдьытыгын найдьытырыччытын Бу манна кэлэн историческай наука доктора Андриан Афанасьевич үөрэтэн бу мунньан дарханы уонна бу Надятыгын уолаттарын Надя бу бу билигин да схематично Надя буоламмыт биллэр буолла. Ол онно Надя сурулларынан Надядыгын Дархан уола Набадьагаттан бу. кэпсээтим дии Маһара Байакап туохтуун нэдьэ төрүүр. Онтон булана Гавриил Васильевич сүүрбэ кыһыллаахха Сатаҕа билигин булганньахтаах диэн. Онно набыраһыллан Козлов диэн кырдьаҕас Накииттэн Надьохуруйан бу Баһара Баһыгам уола күннэт диэни Барда кэминен уһулааллабын видеоға браадига. Ата одноклассник көсөн Ол шаманизм диэн нэдикинегетигэр надьасырыллааллар. Кэминен. Кэминен. Ол кэнниттэн бу мин надьасыйаннарын надьатырыйлар ол тугунан туох Ону туотатан ол ким Гавриил Васильевич Надяхуруйбут Надятариччы схематынан билигин бу Эркээди Сахачатыгар бу Найдадыгын тарҕан туохтара туохтар аҕыс уоллара бу Эркээди Накасатын нэһилиэктэригэр барытын барытыгар да кинилэр туохтуун набаһыттын да аллыбыттарын Туонна кэмигэр наһуруйан таһаарбытым, онно ити нөмүгүлэр, дьэрдэр, өктөм, икки өктөм уонна бу харсыктар уонна Малтааналар нэдьэттөрүттэрэ уонна ол нэдьэйирдэрэ топомическай нэдьэ сирдэрэ нэдьэ соруллар, но бу билигин үп булбакка наһатаат найдатаабакка диэн. Онон Барыгытыгар барҕа махтал манна кэлэҥҥит бу биһи хаһан Хаҥалас буолбут Антон хаһан Хаҥалас буолбут дии буоллахпына Хаҥалас буолбуппут бу биһиэнэ бу быйылгы дьылга 995 сыл буолар. Манна ол Хаҥыл диэн Найдетовтарта кэлэр үс үс уус кэлэр Урааҥха сахалар Хоролор, туматтар. Ол кэлэн бараннар, манна кэлэн баран, төрөппүт нэйиһэригэр кэлэн баран, бииринэн буолбакка, аны дойду буолуохха диэннэр бу Эркээни Нэдьэ хочотун уонна бу Туймаадан Нэдьэ хочотугар бу туохпут күн сирэ диэннэр, саахтар диэн күн диэн. Онон туохпут туохпут Браадигынан. Саха буолабыт. Онтон манна баар дьоннор бары саха наболобут диэн онтола саха диэн үөскээн киирэн барар. Онон Найдя саханы үөрэп тэрийбиттэр бу Хаҥылтан 995 нахылтала баарбыт. Онон бу бу биһи ол Найдя 995 сыл буолан бараммыт 1992 ыллаахха төптөрү Хаҥалас буолбут күнэ буолар. Онон бу биһи Найдя Саханы Найдя Саха дэппит Хаҥаластар үөскээбит күммүтүнэн өссө да махтал буолун, баһыы буолун. Ыҥырар аҕыс айыы аймахтара, туойан ыҥырар тоҕус таҥара муустара, ураты тыыннаах хахам дьоно, күнүттэн көндөспүт көнө буоллун, сиртэн ситимҥит ситэри Босхо бастаах бороҥураан хайгытаабыт ыар хараҕын уутун туруймунабын, аарыктаах айаҥҥа туруммутум, соргулаах олоххо тардыспытым, үйэлэр устан элэҥнээн ааһыахтара, сахалар саргылаах суолу тутуһан иһиҥ, умнумаҥ дуу симэлийбит ааттары, кэриэстээҥ дуу бастакы айанньыт сахалары. Бу харалаах аас тэллэҕин курдук анныбытыгар аҥаарыйан-мунаарыйан сытар атааннаах Туймаада эбэ хотун. Бу улуу сыһыыга Омоҕой баай былыр урааҥхай саха төрдө буолбута. Кини хоро сириттэн күрээн кэлэн киэҥ күөрээйигэ күөх буруону унаарыппыта. Сотору буолаат суон сурахтаах соҕуруу байҕал эбэ хотун быдан мындаатыттан бырал күөллэй, бырах оноҕостуу сылайан кэлэн эмиэ бу эбэни булбута. Кини сэргэ туруоран, чэчир анньан, маҥнайгы тунах ыаҕы ыспыта, көйөргө кымыстаах толуу чороону күн диэки күөрэччи уунан туран үөһэ айыылары алҕаабыта. Дьэ ол сахтан иитэр сүөһүбүт илин эбэ ис-тас хочолорун устунан сааскы халлаанныы дэбилийбитэ, бэйэбит үөскээн тэнийэн барбыппыт, аҕа ийэ уустарыгар арахсан үрэх аайы, алаас аайы үрэллэн ыһыллан барбыппыт. Ону көрөн олохтоох омуктар дьорҕойон турбуттара. Модун мууһун баараҕай тииккэ ыаһыы турар сүүрбүт лөкөйдүү үллэн көстөр бу чочор мырааҥҥа мин биирдэ сүүрбэччэлээх сааспар сөҥ дьааһын санаалары саныы-саныы сыламныы сыппытым. Эмискэ мин үрдүбэр моонньугар мойбордоох тойон кыыл кылана-кылана биир сиргэ сапсына турбута. Ол күнтэн өйдөөбүтүм, урааҥхай саха улугурбут олоҕун добун холорук буолан түгэҕиттэн түөрэ дьалкытаары одун хаантан оҥоһууланан улуу туймаадаҕа түспүппүт. Быданан сылдьар сахалар биир сомоҕо буолан хаалларбыт соргубут түһүлгэтэ кэҥиэтэ, уйгубут чүөмпэтэ дириҥиэ этэ. Оҕолору ону эмиэ умнумаҥ. Тэрээһин кыттыылаахтарыгар баҕарабыт сайдам санааны үтүмэн үөрүүнү, күн дьөһөгөй айыыбыт, хомпоруун хотой тойоммут, көхсүттэн тэҥиннээх ураахай уруутун айыы сырдык суолунан сирдии туруохтуннар. Инникитин да хаҥыл удьуордара биһиги төрөөбүт дойдубут сайдар идеятын өрө тутуохпут, улуу өбүгэлэрбит чиэһин түһэн биэриэхпит суоҕа диэн эрэннэрэбит.